Аҟәа ақалақь ацрыҵқәа амшын иалалоит ҳәа заҳаз ауааԥсыра агәҭынчымра рызцәырнагеит. Еиуеиԥшым асоциалтә ҳақәа рҿы иалацәажәоит иҟоу аҭагылазаашьа амшын ацқьара иахьынӡаԥырхагоу. Жәаҳәарада, ас еиԥш аинформациа заҳаз ауаа рыгәҭынчымра еилукаартә иҟоуп. Ҳаҳҭнықалақь агәы Елбрус ҳәа иахьаҵанакуа ацрыҵқәа амшын иалало иалагеит, Аҟәа астанциаҿы ацрыҵ хазгало амаруга ду аныԥхасҭаха ашьҭахь. Иҳәатәуп ари амаруга ақалақь аҟынтәи Ешыра ақыҭан игылоу ацрыҵ рыцқьагатә станциахь ишдәықәнаҵоз. Аунитартә наплакы аӡыканал аџьнырхада Мираб Анқәаб излеиҳәаз ала, ари амаруга 10 шықәса иреиҳаны аус ауан. Анасос блит, апрель алагамҭазын ҳәа акы блит. Иблын, ҳара азапас ҳаман. Азапасной насос иҳамаз ҭаҳаргылт. Бла иаразнак абри Краснодар афирма ауп Астив ҳәа. Убарҭ ҳарзасын, адоговор ҟаҳҵеит анасос аҿыц аахәаразын ҳәа. Аха убри анасос аҟаҵара ԥшьымз, хәымз ҳәа ианырҵеит адоговор аҟны. Усгьы-усгьы азаказ ҟаҳҵеит. Дук мҵыкәан, мызкгьы мҵит, аҩы иҭагылаз даҽакы иблит, аиҭа. Аиҭа анблы еиҭаҳган, иабаҟоу, иблны иалоуп, акы ҳахаанхеит, акы насоск ала абни очистное сооружение Ешыра иҟоу-нӡа ари аӡы иазхагалаӡом, изышьҭӡом уахь. Аха абраҟа иҳәатәуп арҭ ацрыҵ мҩангагақәа ари аҭыԥ аҿы 150 метра аҟәара иацәыхараны ишышьақәдыргылахьаз асовет аамҭақәа рзы. Ари адунеи зегь аҿы рхы иадырхәо практикоуп. Уи СССР ахаангьы ус иҟан, иара асистема ус иҟаҵоуп, абри џьара акы аныҟалалак, ус амшын ахь ирышьҭуа, уи хабалагьы адунеиаҿ ус иҟоуп, амшынқәа ахьыҟоу амшын ахь ирышьҭуеит, аха аӡы ашәарҭара амаӡам, иара амшын ус иҟоуп, зегьы-зегьы агәам иалало зегьы иара иаҵҟьоит. Уи азыҳәан ҳара есымчыбжьа игәаҳҭоит, мониторинг ҟаҳҵоит, иҳамоу ҳара аслужба санэпидстанциа иҟанаҵоит. Макьана ашәарҭара ҳәа ҽыкәаб разын акгьы аӡам. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иажәақәа рыла, алашара лассы-лассы иахьдырцәоз иахҟьаны аӡыканал аҿы 11 мыруга ԥхасҭахеит. Урҭ рахьтә жәба ԥсахын, аха уажәы аус зымуа амыругақәа џьаргьы иузаахәаӡом. Ҷыдала иаҿарҵеит иара ахьыҭрыжьуа азауад аҿы Даниа. Уи азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба 10 миллион мааҭ аԥара азоуижьит. Аха уигьы хәымз-фымз аамҭа аҭахуп, уажәазы иԥхасҭахаз анасос акәзар, Краснодарҟа ирышьҭит аремонт азуразы. Уи иақәхарџьын 2 миллион мааҭ аԥара. Аха убригьы аҟаҵара ԥхынгәы азбжанӡа иадхалоит. Иаразнак аҿыц азы ахә ҳшәеит, аха уи иара азауад иҟанаҵарц азыҳәан фба-бжьба мза аҭахуп. Уи аҿыц сентиабр нӡа изааӡом арахь. Аха уи инақәыршәаны ҳара иара иблызгьы ҳашьҭалеит аҟаҵара. Аиқәыршәара азыҳәан иара иԥсахтәу уԥсахырц убригьы азауад аҟынтә иааугароуп. Ҳазну аамҭазы, мчыбжьык ахь знык аӡы иахылаԥшуеит асанитартә-епидемиологиатә усбарҭақәа. Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева лажәақәа рыла, иахьазы амшынӡы асанитартә нормақәа ирхыҳәҳәом. Аҟәа ақалақь аҿы амшын аҭалара ауаҩы игәабзиара иаԥырхагаӡам. Мы мониторим не каждый день, каждый день мы не можем мониторить, во-первых. Во-вторых, ежедневное ничего не даст. Это процессы не такие, чтобы они менялись мгновенно, в течение часа или в течение суток. Мониторинг воды происходит один раз в неделю. На сегодняшний день пока вода находится в пределах нормы. Что будет дальше, не знаю. Может быть, по результатам следующего контроля придётся и запретить. Вот пока не знаю. Я не могу прогнозировать. Зависит от погоды, зависит от шторма, от многого зависит. Аладатәи Ешыра ацрыҵ рыцқьагатә станциа акәзар, еиԥҟьарада аус шауц иауеит. Аҟәатәи ацрыҵ мҩангагатә станциа аҟны аус зуа анасосқәа руак аҟынтәи инеиуа ацрыҵ аус адырулоит. Араҵәҟьа ҳусура еиԥҟьаӡам, ашәара шыла еибоит, ҳара ҳнеи-аауа аӡы шаарыцқьо. Акоуп уажәы аус зуа анасосқәа, уи иалшаӡом зегь арахь иаанашьҭырц азыҳәан. Убри иаанашьҭуа аҳабла ҿыц, ари аихамҩатә ҳабла ҳәа изышьҭоу, убри, убырҭ ҵаҟа массив аҳабла, Гәымсҭа аҳабла, убырҭ рҟынтә иаауа аӡыцрыҵқәа зегьы абрахь ишиашоу иаауеит, уа ақалақь аҟынтәигьы ԥыҭк аауеит, аха зегьы зцәыхьа иалшаӡом, анасос азыҳәан изааӡом. Абас ала, мчыбжьык ахь знык амчыбжь анҵәамҭазы амшын-ӡы ацқьара хылаԥшра арҭоит асанитартә-епидемиологиатә усбарҭақәа. Агәаҭарақәа раан уи асанитартә нормақәа ирхысны ианыҟала, амшын аҭалара ҟалаӡом ҳәа иадыркуеит. Уаанӡа ҳақалақьуааи уи асасцәеи иацәымшәакәа амшын иҭалар рылшоит. Убри аан иазгәаҭатәуп ашоурақәа аныҟоу аамҭазы амшын-ӡы ажәра ачымазара аҿкқәа цәырыргар шалшоз. Убри азы агәҽанызаара еснагь иаҭахуп. Дениза Герқьиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Ҭамаз Чкәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.